Ah! Adishatz! Uei que soi en Dordonha, a Bordelha, coma at vedetz, que plau, malurosament. Que vau totun testar lo jòc deu quilhon, que sembla las quilhas de nau, que vam véder si fonciona o pas, si ei la medisha causa. Lo men invitat uei qu'ei Joan Ganhaire, qu'ei ancian conselhèr departamentau de Dordonha, que'u vau encontrar e que vam véder de tira si ei parièr o pas aqueste jòc. Adishatz! Adishatz! Quin que va? Bon, que vau estruçar tot aquerò. De çò qui vedi, n'ei pas parièr que las quilhas de nau. Ah, non, non. Tu as tot çò que fau que per jugar au quilhon, o au brocon, coma disen aquí tanben. I a lo quilhon, veiquí, qu'ei... Donc, aquò qu'èi vist qu'èra sovent un robinet de barrica. Autre còp qu'èra un robinet de barrica, mas qu'ei un pauc fragile, lo robinet de barrica, qu'ei a dire, perque quand lo palet de plomb rieva dedins, que pòt petar, e alòrs nos avèm trabalhat dau bois, qu'ei lo mossur qui a fabricat dau quilhon. Ah, qu'ei vos qui avètz hèit lo quilhon? Oh, plan beròi. Aquò qu'ei un jòc tradicionau de Dordonha. De Dordonha. Pense que i a d'autras pròchas ente quò se juga, de temps en temps nos rencontrem aquí, quand nos juguem sus la plaça aquí, lo monde que passen, qui disen: «Ah, mas autre còp, a nos, quò se jugava tanben», que donc, alòrs, parlen aquí entau, si, si. Aquiu qu'avem lo palet. Qu'ei fondut dins una boita de cirasa, aquí. Tà jogar, donc, que cau hicar las pèças dessús. Quant de pèças? Una o doas pèças, qui, enfin, quò depend. Lo prosier qu'ei de far tombar lo quilhon. Oh. Veiquí. D'acòrd. E me fauguèt doas pèças per eivèrsar lo quilhon. Là, qu'ei ganhat, perque las pèças son a costat dau palet. D'acòrd. Si qu'auriá estat entau, qu'averés perdut. Qu'èra ganhat per lo quilhon, e i a çò que disen relèva o dum, qu'ei un mot entau. En lemosin o? En lemosin, oui, oui. Alòrs, l'interès qu'ei nos tornem botar la pèça dessús e fau tornar misar. Quand lo prumier jugaire a mancat, per exemple, n'a pas eiversat lo quilhon, a lo dret de ne laissar una pèça, la mai a portada dau quilhon, per exemple, quela aquí. L'autre que juga, si eivèrsa lo quilhon, la pèça pòden tombar sus lo palet de l'autre qu'ei demorat, e qu'ei l'autre que ganha. D'acòrd. Per exemple, vam veire ce que quò dona, aquí entau. Bon, là, quò vai, qu'ei tot ganhat per ieu. D'acòrd. Enquèra que si un èra en tren de calcular quela aquí son per queu quilhon. D'acòrd. Per queu palet. Lo principau qu'ei finalament qu'un palet qui n'a pas eiversat lo quilhon pòt ganhar la misa sus lo còp d'après. E après que misa un còp enter amics. Qu'ei quò, qu'ei quò, qu'ei quò. Generalament, quò ne vai pas mai luenh aquí. E ben, que s'i vam har de tira au quilhon, que pensi que la ploja... Oui, si, quò, nos podem far una pita partida aquí, nos vam tot aprene a jugar aquí, qu'ei pas complicat. Donc, que jogam aquiu. Aquí. Que comença, tu. Vai, vai, non, non, vai, tu. Allez. Hop. Dau segond còp. E que cau tirar? Allez, que manca. Quin cau lançar? Quin lançar? Tot lo monde lança pas parier, perque lo Sèrgi a un biais especiau, e lo fai entau, mas sabe pas si qu'ei entau. Si fonciona? Non, pas bon. Bien. Ah, pas ben. Perque... Ah! Plan! E ben, qu'ei Josiane qu'a ganhat. E qui, lo palet qu'a eiversat lo quilhon. E qui? E là, qu'ei lo palet qu'èra aquí d'avança. D'acòrd. La pèça son a miei rasic aquí, donc qu'ei la persona qu'a ganhat. D'acòrd, que compreni. Ok. E alòrs, là, qu'èra son prumier palet, qu'a fait ganhar quauqu'un mai, donc, mas lo dret de tornar començar. Oh! Alòrs, aquí i a dum, alòrs nos vam botar la pèça qu'èra aquí, e alòrs nos vam botar, tornar misar, tu, de servir aquí. Tu aurais essayat aquí? D'acòrd. Oui. Allez. Que vau essajar. Qu'ès prèst, Lionel? Ah, ben, qu'ei pas mau du tout, hein. Ah, voilà. Alors, aquí, ei plaçat, ei bien plaçat aquí, hein. Qu'ei dejà... Oh, alors, aquí, qu'ei parier, qu'ei tu qu'a ganhat. Qu'ei tu qu'a ganhat. Ah, mais oui, d'accord. Comprenes? Per'mor las pèças que son mei pròchas deus mens, d'accord. Torna començar. Que vam. Que n'aviam jugat. Alors là, vai, vai. Ah, e qu'ei ganhat. Bravo, là, impeccable, e tu as tout gagné, là. Aquiu qu'avem misat per'mor que vam jogar ua vertadèra partida en equipa. Jo que vos dise a un aute còp, dab grand plaser, tà ua navèra emission d'Espòrt d'Aquí.